Haimena je tingchu ma i, zai kelum. I Awang Riamme ne nemai, keru keu zi dese tingkum 2024, rimai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Anui Ziemeram ge kantabe ntuatat ra hanggene Assam Dima Hasao District ge Laisong Youth Associationme ne tettibe keru keu hezi seruk summai ge football coaching bam ra hangge lat kai bei ze naka bam chu de lei ze kacheu de lei. Zai chige kaketeime coaching studentme mina hang 39me lamui lei ze acheu lei. Zaine chige getheilia ramme coacher mina hangna lamui lei ze kacheu de lei. Mina hangkat â AIFF gu certificate bam lube peu coacher Shri Luihingbe, zai mina hangkat ze pepampeu Shri Heizai Zungriunim footballer, penai ze Jalukie gene penui gu coach geteiliame chang gai ra hangge kûwang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine penai ze Kingdom Steward gu Sport Ministry lam gene langwang de lei. Aipau coaching ze LYAme ne pelane pie ze ning tinggeu ze tei lei ze kacheu de lei. Zai chige bam ze kaketeime camp ge mina hang 27 lamui lei. Aime hangge ketew kesak pelane LYAme ne ning tinggeu gai de lei ze kacheu de lei. Camping tew ze penui gu training ze tewtat lamui de lei. Coaching training ze NLZSA gu centre field gene tewtat ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai penui gu program loi mak tane mâ da ketew keneube zaine kahereube ga ze Hera Tingwang ne penui peireige du rehei ka ze bam ra hangge penui ne hegui ze lamui lei. Zaine North East State Manipur ge nrompeu railway driver ze ngkime gu hênamkiangna sipai Arambai Tenggolme ne nîm tat lu ze beu ze lakmi ham gai beibe ziegene Rongmei Naga Student Organisation Manipur, RNSOMme ne penui lungtew ze penui ratak sangbe sam ze chichang gai de lei. Zai RNSOMme ne sa ze ngkime gu hênamkiangna sipaime ne chige beu ze lak beibe peu zi ze Mister Joshua Kamei, pepeu zi ze Mister Kanjei Kamei lei ze kacheu de lei. Kambiron, Puilon Kulon, Noney District ge bam gu lei. Tingkum ze 23, zai pa ze railway drivers kau lei. Ngkime gu hênamkiangna sipai Arambai Tenggol ATme ne pechu ze Keiku Kabui Kul Gate tai Imphal East District gene nîm tat lu ze beu ze lakmi ham gai bei de lei ze sa lei. Zai kakleube patbe ze tettibe keru keu hezie mengeu tingna nchat 12 hige lei. Ngkime gu hênamkiangna sipai Arambai Tenggolme ne Mister Kamei du penui gu camp nîm tat lu ze samneu ze beu ze lak ze kakedung de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge anui Nagame du lunghereu ze lungtimi ta de lei. Zaine aipau lam gene RNSOMme ne kie ze demand tewbe ze Manipur ge ngkime gu hênamkiangna sipai Arambai Tenggolme ne ziemmename ram ze tewkeleu kansuibe ze kelo ze tewkeleu ta di ze sau de ra hangge benai Mister Kamei ze tew kakleube lam ge investigation lu ze justice pei ra hangge kie ze demand tew de lei. Zai Manipur ge ngkime nai Kukime kakge kakleube patchu gap dadege anui Nagame ze du tei gezau gai di de lei. Ngkime nai Kukime hereibe kakge anui Nagame du ngkime nai Kukime kahereibe gene chai tau da, zai anui Nagame ki du hemi ne runsia tau da, zaine anui Nagame ze tew kakleube ze du Manipur ge ranbibi gum da, zaine pesie hingdie makbe gene tax lu tewbe, zaine kecharangkâng kie ze kedung tewbe ramme ze du kie bibi de lei. Manipur ge anui Nagame ze du lungtemi ta di de lei. Kukime nai ngkime kakge kakleube patchu gap dadege chipau luigum ze anui Nagame leine kat-kat kahereube ramme ge pie ze ning tinggeu ze, kat-kat ze ngua suisia ha ze suikat lungkat tewchi ra hangge nang de lei. Zai Manipur Ukhrul District Headquarters gene geteiliabiki educational institution 21 gene leisiname staff geteiliame zaine Zonal Education Office, ZEOme ne ZEOme gu premises gene nzenai bam mai ge ntau lu ze penui lung ngailakbe teilia ze protest tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige protest tewbe za tettibe keru keu hezie seruk mai ZEOme gu office taki ge luichi makme ne bomb puakpat ra hangge kai beibe ziegene lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge mina hang mengeu Assam Civil Services, ACS gu officersme je penui tâ ngeu gene suspend tew to ndi de lei ze kacheu de lei. Penui je suspend tewbe za Election Department lam gene penui tâ ngeu ge lang gai beibe bam ge tat mak beibe ziegene lei ze sa lei. Zaine penui tâ ngeu gene suspend tew ra hangge issue tew gaibe ze Assam Personnel Department Commissioner and Secretary MS Manivannan ne issue tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige suspension gu orders pei gaibe ze Saroj Kumar Deka, Kabyasri Dihingia, Kongkan Jyoti Saikia, Parismita Dihingia, zene Jintu Sharma lei ze sa lei. Zai penui tâ ngeu ramme ze gedi kau ramme de lei. Kagene penui tâ ngeu hangge lang gai beibe bam ge penui tâ ngeu nzâ mak ze tat makbe ziegene penui je suspend tew ra hangge chang de lei. Saroj Kumar Deka ze Assistant Commissioner kau lei ze acheu lei, Parbatjhora, Kokrajhar District ge, zai pechu ze Majuli ge election officer hangge lang gai de lei, kagene chige tat mak ta de lei. Zai Kabyashree Dihingia ze du election gu officer kau lei Baksa ge, zai pechu Dima Hasao ge election gu officer hangge lang gai de lei. Zai Kongkan Jyoti Saikia ze du election officer Tinsukia ge kau lei, pechu Barpeta ge election officer hangge lang gai de lei. Zaine Parismita Dihingia ze du election officer kau lei Golaghat District Bokakhat ge, zai pechu ze Sivasagar ge election officer hangge lang gai de lei. Zai Jintu Sharma ze du Assistant Commissioner kau lei Jonai, Dhemaji District ge, zai pechu ze Majuli ge election officer hangge lang gai de lei, kagene tat mak ta de lei. Chipau ziegene aime mina hang mengeume je penui tâ ngeu gene suspend tew ra hangge chang de lei. Zaine Manipur ge tadau hezatme Kukime je hezai ria ga lei, zai tadau hezatme je Kuki hezatme ruage teiherua gai ta lau ze rangme tadau hezatme ruage du besuitewme leadersme je Kuki National Front, KNF, Kukime gu hênamkiangna sipaime ruage du kedime Suspension of Operation, SoO agreement, state zaine central governmentme dage bamme ne nîm tat lu ze tewchat nde ra hangge kakedung de lei ze kacheu lei. Zaine statement ge LH Stephen, KNF gu Ministry of Information and Publicity ne sa ze, Gangte, Vaiphei, Paite, Simte zaine Hmarme Kuki hezatme je kaherua kau lei ze kacheu de lei. Manipur ge Kukiland ziegene ai hezatme ramme herua lu ze administration pungcham ra hangge kanggi kau lei ze sa lei. Chagume hezatme Kuki-Zo hezatme je herua mak kau lei kacheume ze â Tangkhul, Mao, Meitei zaine Pangal hezatme gum kau lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Bollywood actor Salman Khan je deichat nde ra hangge kakedungbe sam wang lube chângge Bollywood superstar gu actor Shah Rukh Khan je du deichat nde ra hangge kakedungbe sam wang kakdai lei ze Maharashtra Mumbai Bandra policeme ne sa lei. Zai chige Shah Rukh Khan je deichat ra hangge kakedungbe peu ze Faizan, Chhattisgarh Raipur gene lei ze kacheu de lei. Zai pa ne Shah Rukh Khan je deichat ra hangge kakedungbe ge ze kecharangkâng lak 50 kie lei ze sa lei. Zai United States kedei ge presidential gu election bambe ge Donald Trump ne chunibe ziegene Kamala Harris, US presidential election gu candidate pui public misuage pe sam sa rabe ze sa mak ta di ze nzenai bamai gene sa lei ze kacheu de lei. Zai Kamala Harris, United States presidential election gu candidate pui, zene naka United States gu president tabam pungbe gene tat rabe peu Joe Biden, zene US gu former president Barack Hussein Obama ne du Donald Trump peireige rechabe sam peichang gai de lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.